mình bay mà chiều ni sarang khâu nagar nang bayang be lama na na nayang be pati biba halia halia meng bayang ai be pati lamau halia halia meng bayang ai be pati lamau bay đừng apa nang ni khadia go nai mane la de apa ne thang bao lia ang pap la ma de bay đừng apa nang ni khadia go nai mane la de apa ne thang bao lia ang pap la ma de kan se habaya Krusau nang ko ada habau ya deko nang ko on kang de ba kang de di nei ne apa nang ang pa pi ko on kang de ba kang de di nei ne apa nang ang pa pi ko sam se man bai ma chiều ni mà khâu san se man bay ma chiều ni sarang khâu nagar nang bayang be lama la na nayang be pati biba halia halia meng bayang ai be pati lamau janai khai om thane khaya ang sa ko sama ma pang agan prama bagaran ti ko mansi janai khai om thane khaya ang sa ko sama ma pang agan prama bagaran ti ko bang nai nom ya nang ni online chiu hana nei be ang khâu bay nai on kan de be kan de di nei ne apa nang ang pa pi ko on kan de be kan de di nei ne apa nang ang pa pi ko san se man bay me chiu ni ma khâu san se man bay ma chiều ni sarang khâu nagar nang bayang be lama la na nayang be papi biba halia